Hơprĭ bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp hiêng hăng tơlơi mơdah. Anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng mơđung tơlơi mơtă mơtăn tơlơi ruă rơwe brơi kơ ană ƀuôn sang Dêga ta lĕ kơ bruă tơlơi ană ƀuôn sang ta dŏ čang rơmang. Anŭn tơlơi čang rơmang met wa ah. Yua hiư̆m pă tơlơi ta ƀuh ƀơi rŏng lŏn ala anai lu tơlơi gun tăk. Hiư̆m ƀơi ta krăn lu bruă kơ tơlơi rŭng răng. Anŭn anai ta hơdip ră anai lĕ kơƀah ayŏng anai adơi adih. Yua dah ta kơƀah anai yơh mơ̆ ta hmâo ta rŭng met wa. Anŭn anai mơi kiăng mơtă mơtăn brơi kơ ayŏng adơi ƀuôn sang ta, tŏ mơ̆ng hrơi anai, mơnit anai. Anai lĕ ƀiă abih blan 8 laih. Ñu kơčưm nao blan 9. Anŭn ta ƀu thâo krăn ôh. Blan 9 anai hiư̆m pă ñu či jing. Blan 8 ta ƀuh laih, blan 8 anai hiư̆m pă tơlơi rŭng. Lŏn čar mơkŏn hăng lŏn čar kơnuk kơna Yuan. Laih dơ̆ng Kur, laih hăng Việt Nam. Laih dơ̆ng wơ̆t Kur hăng Thái. Laih Việt Nam dơ̆ng mơ̆ rŭng răng hăng Kur, wơ̆t hăng čar Trung Quốc. Anŭn ta ƀuh ñu diễn biến, grăp blan ta mơñet tơlơi truh ñu phara phara met wa. Anŭn đa lĕ yua hơget lĕ arăng dŏ čô lĕ ngă sat, čô ngă pơdah pô adih, čô pơdah pô adih. Yua hiư̆m pă arăng ƀu pơkra, ƀu djơ̆ arăng pơkra ôh. Arăng pơkra samơ̆ abih bang tơlơi pơkra lĕ arăng lăng mă bruă kiăng tơlơi ƀuh găl. Pơhmutu mơnuih djai, mơnuih sĭ djai, hăng mơnuih ñu dŏ đih duam đôč. Arăng nao pơjrao mơnuih kiăng djai dih kiăng tlaih. Pơ mơnuih dŏ duam đôč nao kiăng djai nao arăng hăt nao mă nao ñu ƀu găl ôh. Bruă kơđi čar ta anai mơ̆ hmâo phara mơ̆. Ta sui yơh mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Yua hơget lĕ. Tơlơi mơtă anai lĕ yua dah ta kơƀah. Ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi Yuan pia, pơhiăp Yuan ñu lĕ anai chiến lược hăng lơr hăng ăt. Yua dah abih bang, abih bang mă bruă hơdră kơ tơlơi lŏn ala. Mrô sa kơ ta khŏm pơdah pơnur ur laih dơ̆ng ngă nao. Anŭn tơlơi ngă anai lĕ ƀu djơ̆ ha čô lĕ ngă. Ñu khŏm lu tơpul, lu mơnuih. Ñu jing yơh, tañ tơm yơh. Hmâo mơ̆ ayŏng adơi kơmơi ruă rơwe mơguah anai lĕ hiư̆m pă lĕ pô adih. Pô adih lĕ ñu ƀu nao pô adih, pô adih ñu ƀu nao pô adih. Yua ta lĕ ană ƀuôn sang ta ră anai lĕ ta kơƀah, ta ƀu thâo krăn ôh. Hlâo arăng djru lĕ ta, ta ƀu ôh. Hlâo arăng jum lĕ ta, ta kăn ƀuh lĕ. Yua hơget lĕ ană ƀuôn sang ta ñu kơƀah. Hơthŭn rơtah ñu, ñu dŏ mă hă tơlơi mơak ñu hrơi lĕ ñu wơr bĭt yơh ană rơtah ñu. Lĕ tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta kơƀah, ayŏng adơi ƀuôn sang kơƀah mơ̆ng nao pơ arăng anŭn, tơ kơmơi mơi dŏ čar arăng anŭn. Ƀuh hĭ prăk arăng, ƀuh hĭ dêh arăng mơi wơr bĭt yơh. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ anŭn, yua dah ñu ƀu thâo hiư̆m ôh kơ tơlơi hơdip, kơ tŭm klôm ayŏng adơi ƀuôn sang Dêga ta. Anŭn mơ̆ng anai kơ tơlơi ruă rơwe mơ̆ng thŭn anai lĕ. Kơčưm mơ̆ng anai lĕ ta ƀuh ñu kơ dŏng sĭ nao hăng tơlơi rŭng. Anŭn tơlơi rŭng hiư̆m pă, ƀing ih met wa ih ƀuôn sang, ƀing ih dŏ lŏn čar tơpơngư dih. Brơi ih thâo prăp met. Ñăm tam tơ ih, rơngot tơ ih, kiaŏ ƀăn tơ ih. Yua hơget kơmơi kiăng lĕ anŭn, ih prăp met, anŭn kah ih wơ̆t ih thâo yơh mông găl hrơi lăp ih ƀuh, kơ tơlơi truh. Yua anai lĕ tŭm klôm laih. Yuan ñu dŏ hăng ta. Tŭm klôm laih ană ƀuôn sang ta hil nač kơ phung roh. Sĭ ƀơ̆ng lŏn ala ană čar kơmar ta. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh ayŏng adơi ƀuôn sang ah, hmư̆ mơ̆ng Mi lah, hmư̆ mơ̆ng Prăng. Nao tơ kơmơi anai mơi trŭn wơ̆t ih ƀu hmâo ôh. Ră anai arăng brơi mơnuih ană ƀuôn sang dăng ană ƀuôn sang. Kơmơi ră anai mơi hmâo tơlơi dưi, wơ̆t ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih, ñu dưi lŏm dah. Tơ kơmơi grăp hrơi mông mơi dŏ ƀơi rup anai hiư̆m pă. Mơi kiăng ană ƀuôn sang dah laih dơ̆ng khŏm ană ƀuôn sang thâo. Ƀuh kơ tơlơi truh laih hlâo. Yua tơlơi truh laih hlâo lĕ kơmơi ƀuh hlâo mơsĕ hăng ôh mơi ră anai lĕ dŏ hăng čur sang lăng trŭn ƀuh tŭm klôm. Yuan anai ñu ƀu djơ̆ ôh kơ tơlơi rơpa met wa. Ñu ƀu djơ̆ ôh kơ tơlơi kơtang. Ră anai lĕ ñu djơ̆ kơ tơlơi ñu blao met wa. Yua hơget lĕ tơlơi ñu blao lĕ ñu djơ̆, ñu djơ̆ ñu huĭ mă, ñu huĭ mă kơ čar yua ñu ƀuh laih. Đưm đă ră hlâo dih. Mi plĕ pơƀôm tơ ñu. Riêng ană ƀuôn sang ta hơnai ră anai lĕ tui kơmơi kơsem lăng pơñen mơ̆ng yŏng lịch sử ta lĕ anŭn. Dah kơ tơlơi blah ngă tăm lĕ, tơlơi kơtuh, tơlơi pơiă hlơr anŭn. Ñu ƀu huĭ kơ ta ôh. Či ƀơi ñu huĭ kơ ta ră anai, ñu huĭ kơ ta yua dah ñu huĭ kơ Mi. Ñu huĭ biă mă Mi djru ană ƀôn sang Dega ta. Ñu kiăng mă ai Mi nanao tăm ih dŏ pơ Thái, ñu mă pran jua Thái, tăm ih kơnuk kơna Thái kiăng mă, mă ƀing mơi dŏ pơ Thái kiăng pơiă glaĭ abih lŏn čar Việt Nam tơ ñu kiăng. Pơ ayŏng adơi ta dŏ pơ Mi kar kaĭ mơ̆n ñu mă pran jua Mi mơ̆n, samơ̆ Mi ƀu dưi mă yua hơget lĕ. Yua dah Mi lĕ ñu hmâo dua đa đảng. Đảng Cộng hòa, đảng Dân chủ, ih ƀuh yơh. Ñu hmâo tơ anŭn. Tơdah sa đảng tăm tui kơ, tui tăm ñu kơ ñu ngă. Tui mơsĕ hăng Campuchia hlâo dih. Yua tơ anŭn yơh, kơ tơlơi tŭm klôm kơ tơlơi mơ̆ng tăm tăn ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ră anai, brơi ih thâo bĕ ih pô hlơi jing. Lŏn čar ta pô, hma pơdai ta pô. Hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp, sui kơ lĕ lŏn čar kơ ta pô mơ̆n. Yua hơget Yuan ñu thâo laih, ñu thâo Mi ƀu lui ta, ñu thâo ană ƀôn sang ta Mi ñu khăp biă mă kơ ta. Wơ̆t tơlơi anŭn ñu thâo mơ̆n ta mơnuih tơpă hiam mĕt wa. Ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo. Yua ñu thâo anai yơh ñu huĭ. Ih ƀuh ană ƀôn sang Dega ta. Tŭm klôm phung djuai mơnuih nao pơ ta ta jum abih bang. Thậm chí ƀing Yuan ñu trŭn Yuan 54 ñu iâu trŭn hlâo kơ anŭn. Dŏ pơ ta hiư̆m pă ñu thâo Yuan ta anai Jrai, Jrai ñu lĕ một là một, hai là hai, tăm yơh ñu lĕ. Mơnuih người Thượng, người Tây Nguyên. Lĕ ƀu thâo hiăp ƀlŏr mơ̆n. Dah mơnơ̆ng mơnuă pơsĭ lĕ kăn hmâo kơnơ̆ng kĭ. Lĕ kơ̆t kiăng brơi nao brơi yơh. Mă lĕ mă yơh. Ƀu djơ̆ tui hăng Yuan ñu. Yuan ñu pô ñu công nhận mơ̆n, ñu thâo krăn mơ̆n ta jing mơnuih hiam. Ƀai jai kơ Mi trŭn pơ ta, Mi kiăng djru biă mă samơ̆ Mi dŏ kiăng ta ñu djru kơ ta lĕ abih bang bruă lĕ. Yua dah tơbiă mơ̆ng kơ ta pô mĕt wa. Hă anai rơnŭk tui hăng ană ƀôn sang mĕt wa khua mơduôn ta lĕ, thâo khăp ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Ƀu ƀuh anŭn ta. Yua hơget? Lĕ abih hăng Yuan plư laih. Ih ƀuh sơdai hă anai. Ñu ñôi sŏ laih. Ñu pơhrăm dŏ luar, ñu pơhrăm dŏ ƀlŏr, ñu pơhrăm dŏ mưč, dŏ ƀai, dŏ ang, ñu pơhrăm ană ƀôn sang Dega ta anai. Ih lăng rơnŭk ană biă ană čô ta anai. Ƀu thâo tui kơ amĭ ama hmư̆ kơ tha ta. Ñik ñak mưč mač ta kơ ñu ngă. Yua hơget, yua dah tŭm klôm ta ƀuh lĕ hơdră mơ̆ng Yuan ñu ngă. Samơ̆ tơlơi ñu ngă anŭn dưi mơ̆n, ñu ƀu dưi. Yua hơget ƀu dưi lĕ, dah ană ƀôn sang ta hmâo tơbiă ôh pơ Thái. Ƀu tơbiă ôh pơ Campuchia, ƀu biă čar Mi tăm lĕ. Ñu pơdjai ta mă mơ̆ng thŭn 2001 laih. Anai lĕ hiư̆m pă, ñu huĭ kơ ayŏng adơi ƀôn sang dŏ pơ ngiao. Dah ñu ngă lĕ ñu huĭ kơ Mi anai. Soh tơlơi phiăn. Dua dah ñu mơ̆ng ta ƀăn lă la ñu ƀuăn grŏng laih. Ñu iâu hiệp định. Lĕ dơ̆ng quyền con người anŭn. Tơdah ñu ngă anăm lĕ ñu pơdjai ƀing mơnuih ană ƀôn sang pơphun pơlŏn ta arăng ƀu lui kơ ñu. Samơ̆ tŏ mơ̆ng anai pơ anăp mĕt wa, ta ƀuh. Tơlơi tŭm klôm ră anai lĕ arăng nao kơ tơlơi hơdră bật đèn xanh yơh. Yuan pơhiăp Yuan ñu lĕ bật đèn xanh. Ta lĕ brơi tơlơi găl kơ ană ƀôn sang Dega ta. Ƀôdah ñu ư, ƀôdah ñu ƀu ư. Bruă anai ñu nao rŭng kơ tơlơi ñu yơh. Yua tơlơi anŭn mơ̆ mơta ayŏng adơi ƀôn sang ta ră anai lĕ ƀing ih prăp met kiaŏ ƀăn ta ih, hmâo tơlơi ta ih bĕ. Yua thŭn blan anai, mơ̆ng anai pơ anăp ta ih ƀu thâo ôh. Hrơi ƀai mông pă. Ră anai ih thâo laih, tơpul ih lăng ia ñu, mlŏng ih thâo ƀuh, ia đôč đač anai ih lăng. Samơ̆ mơ̆ng rơgŭ dih ih ƀuh laih. Ih ƀu thâo krăn pơ rơgŭ dih. Akan hă, ƀôdah boh mơnŭ hă, dah lu pă tur ia dih ih ƀu thâo krăn. Ră anai pran jua ană ƀôn sang Dega ta hmâo lĕ hmâo phara lĕ. Tơlăng ƀuh anai rê, anai ƀuh anai lĕ čô tlâo, čô tlâo, čô samơ̆ mơ̆ng pran jua ñu dih ta mơnuih Dega ta hăng Yuan lĕ. Arăng ƀu kiăng pơdah. Ñu thâo ñu mă ih, thâo ñu hiăp ih, thâo ñu tơña ih. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi pơmĭn ƀing ih ană ƀôn sang Dega ta ñu ƀu thâo yua anŭn ñu huĭ. Hă anai ih ƀuh ñu lĕ, ñu huĭ ñu lĕ Phrô, Phrô. Phrô đưm dih dŏ pơdlê mĕt wa. Ră anai Phrô ƀu djơ̆ dŏ pơdlê, dŏ mơ̆ng quán cà phê ră anai. Dega, Phrô, dŏ mơ̆ng quán cà phê ñu. Dŏ mơ̆ng sang sĭ mlĕ ñu, dŏ mơ̆ng câu lạc bộ ñu, dŏ mơ̆ng sang prŏng ñu, dŏ đuaĭ lan ñu, dŏ pĕ phê ñu đa hmâo mơ̆n. Nao mă bruă kơ ñu hmâo mơ̆n. Ƀing Phrô anŭn. Ƀuh ñu ƀu thâo krăn. Samơ̆ hmư̆ tơlơi arăng brơi tơlơi găl mơ̆ng anŭn ñu rŭng, mơ̆ng anŭn ñu đuaĭ hmang ta. Anŭn arăng dŏ Yuan pia nhượng kơ ñu hă anai lĕ brơi ñu thâo tŭ pran jua. Brơi ñu thâo plih. Samơ̆ ñu ƀu plih ñu nao kơ tơlơi đôč ñu pô yơh. Yua ta thâo ană ƀôn sang Dega ta lĕ. Ta ƀu kiăng thỏa hiệp hăng ñu. Yua hơget lĕ? Ta rơkâo kiăng thỏa hiệp hăng tơlơi mơak kơ ñu sui lĕ mă mơ̆ng thun 2021 leh. Samơ̆ tơlơi anŭn ñu pơrai ñu kơ ta. Tui hlơi ñu kiăng ngă, yua tơlơi dưi ñu, yua tơlơi kơtang ñu mơ̆n ƀă. Mơsĕ anŭn mơi ră anai mơ̆ng anai Jrai New Free, mơčih tơlơi yơh tơlơi hlâo abih mông leh, mĕt wa ah, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, tơlơi mơi mơtă mơtăn tơ ih, brơi ih thâo mưn, thâo brơi ih thâo prăp mĕt tơlơi juăt ih. Tơlơi anai mơ̆ lĕ ƀu djơ̆ pơtă ƀing đaŏ, ƀu djơ̆ pơtă ƀing ƀu hmâo đaŏ, pơtă tôm klôm ană ƀuôn sang ta. Hlơi mă ƀing kơnuk Yuan brơi thâo ƀuh hmư̆ tơlơi anai. Jrai New Free mơčih tơlơi yơh tơlơi. Mơ̆ng anai tơnap tơ̆ng jing lơ anai lĕ jing lơ 29 mơguah anai, mơthưr kơ ană ƀuôn sang Dega ta. Bơni ƀuôn sang khăp ing.